Ready? Okay, sige. Ano to? Ba. Sa. Hawakan mo yun. Sa. Ano to? Ba. Sounds of K? Okay. Ka. Ka. Ba. Oh, sounds of H. Ba. Sounds of H. Okay, ha. Ano to? Ba. Ha. Ano to? Ito. Pareho sila. Ba. Okay. Ano to? Sounds of K ulit. Oh, ka. Ka. Sa. Ba. Ano to? Pareho lang sila. Ka. Ba. Okay, very good. Ka. H ulit. Ha. Okay. Ba. Ano to? Sounds of K. Ha. Ka. Ka. Ma. Okay. Sige, huwag mong kakalimutan to ha. Ito. Ka. Ano po ito? Sounds ng B? Ba. Okay, good.